Добрый день, уважаемые товарищи, друзья. Коллектив Чувашского национального лицея-интерната рада вас видеть. Ырӑ сунса кӗтетпӗр. Добро пожаловать. Спасибо. И наше музыкальное приветствие. Чӑваш литература урокӗнче тӗнчипе паллӑ ҫыннӑмӑрӑн Константин Васильевич Ивановӑн пурнӑҫӗпе, кун-ҫулӗпе тата пултарулӑхӗпе кӗскен паллашӑпӑр. Паллах, поэт вӑл ҫак ҫут тӗнчене килни хӑйне евӗрлӗ Атӑлкассинче те туйра ҫырса курӑр. Паян пирӗн кун йӗрки тӑрӑх авӑн уйӑхӗн улттӑмӗшӗ урок теми Константин Васильевич Иванов чӑваш поэт классикӗ, поэт кун-ҫулӗпе пултарулӑхӗн паллӑ енӗсем. Чӑнах та, Петӗр Петрович Хусанкай чӑваш поэзийӗн ҫӑлтӑрӗнчи иккӗ пысӑк ҫын тесе калани те пур. Пӗри вӑл Константин Васильевич Иванов, тепри Ҫеҫпӗл Мишши. Эсир пурте пӗлетӗр, кӑҫал эпир Ҫеҫпӗл Мишшин ҫӗршывне уявлама чыслӑн хатӗрлетпӗр, пуҫӑнтӑмӑр хатӗрленме. Каллех вӑл ҫав икӗ Аслӑ поэтӑмӑр пуҫне ҫыхӑну, вырӑн Атӑл хӗрри. Кунтан те паллах ҫамрӑксем тӗл пулма, калаҫса татӑлаҫҫӗ, тӗл пулаҫҫӗ. Ахальтен мар чӑвашсен паллӑ поэчӗ Митта Ваҫлей ҫапла каласа хӑварнӑ вӑл вырӑн пирки. Пит маттур-ҫке Иванов Бульварӗ, Пылӑхри пек. Ҫулсерен ҫав палӑк умӗнче чӑваш поэзине юратакан Константин Васильевнӑпа сума сӑвакансем пухӑнаҫҫӗ. Вӑл ҫу уйӑхӗн сӑн-пичӗмӗшӗнче. Хӑйех ыйтӑвӗнче вӑл Таня Денисова. Мӗн калама каятӑр? Константин Васильевич ҫулта ҫуралнӑ. Вӑл Чӑваш шкулӗнче вӗреннӗ, Иван Яковлевич Яковлев патӗнче вӗренсе тухнӑ. Унӑн пултарулӑхӗ поэзие ҫеҫ мар тата ӳнер ӑсталӑхӗнче те питӗ лайӑх палӑрнӑ. Уйрӑмах унӑн ашшӗпе амӑшне ӳкернӗ, кӗпе ӳкернӗ портречӗсем питӗ илемлӗ. Ахаталах апла эпир ҫак 13 кун икӗ пысӑк вырӑнпа паллаштарса йӗркелеттерӗмӗр. Пӗри Сӑлаккуй тата Чӗмпӗр. Канадипе Таня калать чӑнах та, Константин Васильевич Иванов Пушкӑрт Республикинчи Лакпуҫ ялӗнче Чӑваш хресчен анчах пуян ҫемьере ҫуралнӑ иккен. Вӑл вырӑн питӗ хитрелемлӗ. Мӗншӗн тесессӗн, эп хам куҫпа питӗ тӑхӑрӑн ҫулта кайса курнӑ, куҫ тайнӑ. Паллах, вӑл чи сӑваплӑ, чи, мӗнле калас, илемлӗ вырӑнсен пӗри. Унтан паллӑ боецсем пирӗн ҫуралса тухни вӑл хӑй евӗрлӗ япала иккен. Константин Васильевпала тата Яков Гаврилович Ухсай. Пошло вот такой момент, помните, несколько лет, все в школах убрали, все музеи боевой славы. Мы сохранили, у нас рядом, вот прям вот сейчас что реакции, музей боевой славы Карельского фронта, у нас очень богатый материал, первоисточники. Устанавливаем музей пионерской и комсомольской славы. Вот сейчас он уже у нас много там. Мы его откроем к 19 мая. Мы ввели опять парад, парад, да, хорошо, у нас детских юнармейств, детского движения. Родители, все население плакало, когда мы шли в прошлом году, в этом году 19 мая, сделали в виде демонстрации 19 мая в этом году. Да, завалили транспорт весь. И потом мы здесь им организовали костер, вон там у нас костром, да, и дискотеки, вы знаете, столько было, и мы решили каждый год вот это проводить. Раз дети тянутся, пусть это будут не пионеры. В общем, это много можно говорить. В общем, такой коллектив какой-то одухотворенный. Надежда Зотиковна, Чӑваш Республикинчи Ҫӗрпӳ районӗнчи Патӑрьел ятлӑ ялта ҫуралса ӳснӗ. Пирӗн Патӑрьел ялӗ питӗ илемлӗ, хитре ял. Патӑрьел ялӗнче паллӑ чӑваш композиторӗ Федор Павлович Павлов ҫуралса ӳснӗ. Ӑна хисеплесе пирӗн ялта музей уҫрӗҫ. Ялти шкулта Федор Павлович Павлов ячӗпе хисепленсе тӑрать. Пирӗн ялта ҫавӑн пекех Гурий Комиссаров ҫуралса ӳснӗ. Унӑн пирӗн ял ҫинчен питӗ пысӑк ӗҫӗ, ал ҫыру ӗҫӗ пур, усранса юлнӑ. Эпӗ хам ҫак Федор Павлович Павлов шкулне пӗтернӗ 1992 ҫулта. 92 ҫултан пуҫласа 1997 ҫулччен Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче вӗреннӗ. Унта вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн мана Чистай хулине Тутарстана педагогика училищине вӗрентме ячӗҫ. Унта эпӗ икӗ ҫул ӗҫлерӗм те Хусана кӑҫал Министерствӑна чӑваш шкулӗсене, Мари, Мордва, Удмурт шкулӗсене тӗрӗслесе тӑракан специалист та чӗнчӗҫ. Унта эпӗ кӑҫал пӗрремӗш сентябрьтен ӗҫлетӗп. Хамӑн ӗҫе хама Шанса панӑ ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлас тесе шутлатӑп. Тутарстанра пурӗ 148 чӑваш шкулӗ, 20 удмурт шкулӗ, 10 мордва шкулӗ тата мари шкулӗ вӗсенчен кӑшт сахалтарах. Лару-тӑру питӗ кӑмӑллӑ. Чӑваш шкулӗсене ҫӗклес тесе пирӗн Тутарстан министрӗ питӗ тӑрӑшать, питӗ вӗсене хапӑл тусах йышӑнать, пулӑшать. Учебниксене те чӑваш енчен эпир час-часах илсе тӑратпӑр. Кӑҫал та пире эпир ҫак учебниксемшӗн укҫа тӳлесе татнӑ, учебниксене кӗтетпӗр кӑна. Тутарстанри чӑвашсенчен пушкӑрт чӑвашӗсене питӗ пысӑк салам калатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатӑп. Пӗр-пӗрин патне ҫӳресе тӑмалла пултӑр. Халь кӑҫал хывнӑ кӗпере, кӑҫал кӑна хывман ӗнтӗ эпир ӑна, ҫак кӗпере малалла тӑссах тӑмалла пултӑр, вӗсене пӗр-пӗринпе хутшӑнса тӑмаллах пултӑр.